sem með samningsmyndum Wolfsburg í Þýskalandi var í sumar lánuð til Kristianstads sem mætti Eskilstuna á útivelli og Sveindís byrjaði leikinn en Sif Alladóttir var á varamannabekknum. Elísabet Gunnarsdóttir þjálfari Kristianstads. Sparkspekingar í Svíþjóð biðu með eftirvæntingu eftir að sjá Sveindísi spila sem fyrsta leik í sænsku úrvalsdeildinni og þessi unga og efnilega agnarsbundukona var ekki lengi að stimpla sig inn en hún skoraði fyrsta markið á 10. mínútu þegar hún kom Kristianstads á bragðið. Óskabyrjun hjá Sveindísi í Svíþjóð 1-0.